Ассаламу алейкум, урматы достар. Бүгін біздің торчобызға красавчик жігітіміз Мурадил Даниаров түсмекші. Мурадил, менің тарым ба? Команда сені таңдады. Мурадил, құтылы ба? Бізден тарым ба? Команда сені таңдады. Астын стартта Мурадил Даниаров қол шабуылы тәрбеністі. Чығы тұр ола сілер, сүйлеші ол әлі? Чығы тұрсаң мәйін? Бар. Ач. Е, Мұрады ғана емін. Өсі тұрақ шығы, өсі мұ? Батан берем, мұрда ағызында күті отырдың мен зәнеч. Мәстеріне өчірмен депч. Біз саға келдік. Ақчаны қачан береш? 5000 долларды. 5000 доллар қашан бересің деп, мен күлкілі сөйлеп отырмын саған. Серебрына қарап. Ай, ә? Жоқ, серебрына сөйлеп отырмын. Ол не, қалай жете алмайсың? Мен қарсам? Мен көзіме не? Жоқ, братан, қайсы лақшам? Өзің білесің, мына қайсы лақшамды өйлі, мына айтып берсің. Қашан қоясың лақшаны? Жоқ, ошо айтпайсың, қайсы лақшамды мен білемін, қайсы лақшам. Мен саған айтып білдіршім керек, кімден екенін. Сен өзің білгілі тұрасың, ясына да тұрау саған. 5000 доллар, 5000 доллар деген. Түсінмедім. 5000 доллар деген. Мен жауап тұрсы. Жоқ, езекке шығып тұрыңыз. Бір мін. Бір мін. Сөйлеуісің. Батан бері сені күтіп отырдым. Мен қойым, балан, настроениесін бұзбайлы қойды депші. Сен башқа жаққа барып сөйлешелі бұл жерде болбай ба? Жоқ, ол өр, қойым мен. Иә. Қаттығырақ сөйлесең. Қайсы лақшан ошо айтпайсың, братан, мен білбеймін де басына. Мында мен саған серьезно сөйлеп отырам, е? Ол өр, сен сөз қарап отырсың. Ол қандай білбеген адам бұл? Шақырып келсең. Шақырып келсең мына жерге. Мен күлкілі сөйлеп отырмын саған. Күлкілі сөйлеген жоқ. Ол мен қайсы лақша жөнімді. Жоқ, өзің не күлін көрдің там ба? Не күлін деген жоқ. Иә. Мен не күлін деген жоқ. Мұндай чоң өзіңмен чоң сөйлеп отқаннан ұғып тұр, түсіндің бе? Ойлатамын. Түсіндің бе деймін саған? Жоқ, мен енді қайсы лақшаны бірақ мен үшін тақтап тұрмын. Мұнда да қайсы лақша екенін мен айтпаймын, өзің білесің. Кімнен қарыз екенін мен саған айтпаймын. Мен ошон үшін батан бері қоямын. Баланың настроениесін бұзбайын деп врачкаларға да айтып алып кірейлі дегеннен қоямын депші. Жаңа да ұшырасып шықтың ғой мол жерденші. Ұшын настроениең бұзбайын деген мен сенші. Мен де қарызым жоқ та, мен кем. Жоқ, мындай да. 5000 доллар. Сен кімнен қарызсың, не болған, полный білемін да менші. Ошон үшін келдім алдыңа, жөндөн келбейді да адам тұрабы. Жоқ, жөндөн келе береді. Жоқ, мен негізі кімнен қарызым бар екен, ешкімнен қарызым жоқ. Кімнен не ұтасың? Кімнен не ұтасың? Мен ұқсам, тұр сені сөйлеу. Мен саған сөйлеп отырмын. Жөндөн келбейін де тұрабы. Бірнесе себеп болғандығы келеді адам туралы. Жоқшы, кім жөнеткен? Кім жөнеткенін айтпаймын мен. Сен өзің білгілі тұрасың кім екенін. Қайран маған ұмытып неме боласың дей. Мен 5000 доллар қарызым жоқ та менікі. Болса мен. Е, қауап қашыңды тырыстырбай ле сөйлеші деймін. Жоқ, гүліп сөйлесе, жоқ. Бөлігінде серьезно сөйлесе. Серьезно сөйлесе. Қауап неме боласың? Ананы гүліп сөйлесе. Өзің алып, үнің азайтып сөйлесе. Өрің бе? Е, үнің өтіріп ле сөйлесең. Мен қарсам. Жақсын ал, сонай мұндай. Жоқ, аға, сіз айтып түсіндірмейсіз шындай ақша деп шын мен мұндай. Өзің білесің, сен қайсы ақша екенін. Мен болса мен сразу ле шындай қарым. Жоқ, мұндай өзің ойлаңшы, лайшынай тұрып тұр сені сөйлеу. Өзің ойлаң. Жөндөн адам алдыңа келе бербейді деп тұрады ғой бойлы адам. Бірнесе сияз болғанды или андай тұрады ғой. Мен саған тұрады деп сұрау беріп отырмын саған. Вот өзің ойла мындай, мындай ойланып көрші, мындай ой жүгірту. Жөндөн мен баяндап отырсам. Қандай жөндөн мен саған қырғызша түсіндіріп айтып отырмын.
жөндөн жөн адам келбейт бирөөнүн алдыначы. Турабы? Тактап туруп анан келет. Кандай тактап туруп? Тактап туруп. Сен мага тактаганды. Карызым жок. Жакыраак келсең, бала. Келсең, кон. Жо, жакшы, жакыраак келе берсең. Айткан болду. Жакын келсең дейм мен сага. Мына жакшына сүйлөткөн, жакшына түшүнүңдү. Мен үстүн мындай, мындай. Баланы лишний нерсенин көбөйлөгөн макулбу? Жакшына болгону, жакшына сүйлө. Жок жерден мага баягы. Андай жок жерден мен сага түшүндүрүп айтып атам жагы бир жолу. Кайсы 5000? Кайсы 5000? 5000 доллар. Таптаа 5000 доллар келет. Түшүнмөдүм. Таптаа 5000 доллар келет. Сен билесиң өзүң кимден карыз экенин? Мен билбейм да, эч кимден карыз жок. Жок, эстеп көрчү мында ой жүгүрт. Ой жүгүрткөн 5000 доллар анча мен карызым жок. Мен жөндөн жерден андан мен келип алдым мисалга. Жок, ошон. А? Может эми жөнөлө жибергендер да бирөө. Жибергендер? Жиберсе сен ким менен өзүң связың бар экенин билесиң да, ким менен кимге обещание бергенсиң или кандай бирөөдөн может карыздырсың, туурабы? Андай кылмагам жок атам. Жөнөлө азыр эме болуп атат да мага. Кандай жөнөлө эме болуп атат э? Жок эми атам жөнөн жөнөлө түшүнүп атасыз да азыр атам. Жок, сен өзүң ойлонсоң жөндөн жөнөлө мен мисалы үчүн мого барып алып айтпаймын да тени, туурабы? Жо, айтпайсыз кимден экенин ошону. Жо, кимден экенин айтпайсызбы? Түшүнүп туруп, түшүнбөгөн кимдир. Мен карасам, сен эмне башкача сүйлөшүш керекпи? Башкача сүйлөшүш керек. А? Башкача сүйлөшкөндө эмне кылып сүйлөшөсүң? Адам ара сүйлөшөт. Жо, эми сен мындай чекирага алып чыгып, мына элдин арасында болбосо мындай эмне кылбай чекирак чыгайлы. Атам, башкача сатышыбыз. Э? Мен сага сүйлөп атам. Мен карызым жок да, братан, эми карызым жок адамды, мен карызым бар дейм азыр. Карызым бар дейинби? Сен ойлондуң атам мен сага. Ойлондум, братан, мен эч кимдин карызым жок. Эй, көзүң мындай кылбай эле сүйлөчү, мен сага жакшына сүйлөп атам. Батам менен жакшы айтып атам мен сага. Жакшы кайрылуу кылдым сага, туурабы? Адашып алдыңыз да, братан. Анда адашып алдыңыз. Адашып алдыңыз? Короче, бул түшүнбөйт окшойт. Жүктөн машинага. Жүрсүн. Эми машинага чыккан эмне? Түчөдү. Мындай жакшына айтканда жакшылап турсаң деп көтөрүп алып кетет. Машина ачып. Жок, отур. Күрө бербейсиң мындай айтканда узакта. Сен. Мен сага сүйлөп атам. Жүр дегенге жүр. Жок, ошол жака чыккан. Түчөн сүйлөшөбүз эшкече. Жүр. Бергесең э? Мойн, мына кое берсең жүр. Жөндөн жөн адамдын алдына келбейт да. Иним, отур бей. Сен нар жагына өтүп отур. Токто, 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 токто. Элдер мамайрак микрофон сенде эле. О, башына киргенин эле. Эмне менен кирдим эле? Өзүм тийип турса. Йо, муну браттар. Барынан кызыгы. Жигит иши болот. О, бир көзүмө эме ийлешти да, анан мындай киргенин эле. Мындайды ошентип койду. Бир жактан чыгышкен. Барынан кызыгычы мен Лутфилага баа бер, эме Лутфилага баа бердим ичине эле. Ыйлап ийбедиби? Эшикти ачтырып алчы, пожалуйста, деп. Мен кошо ыйладым. Бирөөгө чалып, бирөөгө чалды, Лутфилачы. Бир жактабыз десе, эмне 30 жатырбы? Бир жактабыз деди. Какта болсоң да келчи мокта балдар Мурадилди киргизип кетти деп ыйлайбызбы? Кутмат Мурадил мырза, сөнкү учурунда кандай сезимдер болду, кандай толкундуулар болду, ошону кыскача айтып өтсөңүз. Сезимдер жүрөктү чүрүп эле коюшту. Жакшы эле. Коркутуп башында киргенде эле учурашып өтүп кеткен болчумун да. Бияктагы Кенразиолкада анан
кир ассалам алейкум десем, алейк салам деле, ошентип эле булар кимдер болуп кетти да? Мага келген окшойт, ошондо кишин сомнение кетти да. Анан кара туруп-туруп эме кылсам эле ушу тартып кирип кетти да, жетилер эч жүр эмне болду, кирип алды анан. Ушундай 5000 доллар ушундай деп анан. Ишенген деле жокмун мен, ишенбей эле турганмын анан. Жүрсөң деле ушинтип эле катты-катты эле эме кылган анан. Азыр бир болсо өлдү дедим азыр. Жанын эле азыр абар. Корккан жокмун чынында ичимен. Эмне кылса ошо кылсын эмне. Жок жерден эле 5000 сом, 5000 доллар кирип калмак эле деп. Ишендиңер да? Катты экенсиңер. Ийгилик барыңызга. Ушундай достор, буйруса адаш сүйлөп алган сөздөрүм бар. Мурадилдин өзүнүн сөзү бар. Мен эч качан түшүрө албайбыз деген. Вот, убак келди, түштү. Ийгилик. Капа албайсыз бизден? Жок, сонун.